55 kapulisan hali sa Police Regional Office 5 SWAT Class 03016 R5 2024-005 Maninggo ang panibagong nakatapos sa Special Weapons and Tactics Trainings kasuudma Nobyembre 20. Nangaynot sa klase si Patrolwoman May Araujo Eskultura na labi ang kaugmahan na nagbunga nin marayan sa iyang pag-inguhan na makatapos sa naunang bitan na training na lalong nagpabaskog kan sa iyang kaaraman asing kakayanan. Well, yung experience po namin dito is sobrang hindi naman masyadong mahirap, pero malalampasan naman, madaming pagsubok, pero kayang-kaya naman. Kaya nagpapasalamat kami especially kay Kong Saldico sa pag-sponsor po ng aming training na ito para po ma-enhance po yung skills po namin and knowledge para po sa pag-serve po namin sa community. Tulong bulan man na nagdurara ang training kan Class Maninggo sa Regional Special Training Unit 5 Annex sa Barangay Villa Hermosa, Daraga, Albay. Sigun kay Police Brigadier General Andre Dizon, ang inisyatibong inian patunay kan commitment kan PRO 5 na papakusugon ang kahandaan asin operational capabilities kan sa inang personahis na importanteng maray sa pagmantiner kan maray na pasiorden sa bilog na kabikulan. Ang Bicol po kaya ma'am, dakol digdian sa tuyang threat groups, nya also communist terrorist group, yung criminal groups plus yung mga may personal na agenda plus yung private armed groups na pwedeng potential private armed groups. Ito pa ang pikukomprontar na nangangaipukan special unit na ini. Naimbitera na maging Huésped de Honor asing guest speaker sa seremonya si House Appropriations Committee Chairman asin ako Bicol Party List Representative Elizaldico na pigrepresentar kan sa iyang tugang na si former Congressman Christopher Co. Congratulations po sa tuyang mga SWAT team graduates dahil nakatapos sinda since nagpunpuda sinda August. Natapos nila sa indang course. Labi man ang pasalamat kan direktor kay Congressman Ko sa pag-alokar ng 2.5 milyones pesos na pondo para sa training, asin 44 milyon na pondo para sa weapons asin equipment kan mga kapulisan sa Bicol. Ang bilog na Police Regional Office 5, Team Kasurog Caps ay nagpapasalamat sa kagayon na nabuot kan sa tuyang mahal na Congressman, Chairman kan Appropriation Committee kan House of Representatives na si Honorable Saldi Esco sa iyang taus-pusong pagtabang sa tuyang mga kababayan digdi sa Bicolano. Ano yan talaga niyang mati sa tuya na sa iyang pagmalasakit sa pasiorden. Taan na kauswagang kan sarong lugar, nakabase po iyan sa kamugtakang kampasi order. Pag peaceful ang lugar, asinsado ang sabihin maasinso ang lugar na yan. Maraming salamat po, sir. Mientras tanto, pigbida man kan SWAT Class Maninggo ang sa indang nanodan sa training sa paagi kan sarong drill. 3, 2, 1, assault! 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 Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.